2000 de da debu matai salang zakha boje daga phatong thung boni fola kahamung thung khaksangai dong thung boni nukung develop bung thung boni jorao khomlong headquarter ro jefro tring palai mane bono sumui dongman siutene anyway jotono belai ke khaksang ma teisi baya faro ani ngai bu ane family ngai bu enter tibrasa artist family ne bangai ba ini selai bo nai thoma bara ini selai bo machang bara sengle bo kung bara ini selai bo nai thoma bara ini selai bo machang bara sengle bo kung bara ini selai bo nai thoma bara ini selai bo machang bara ani bagai teri nai jingla kini kau borok sawi kini kan borok karai jengle borok nama borok longman borok ima borok dingai borok apa borok otawa kau borok jengle otawa kau borok jengle jengle borok barang Semai tangkalo koporo diri Rutu berkari naik jelok diri Rubangi tangkalo koporo diri Rutu berkari naik jelok diri Ami pagi diri naik jelok Sini koporo sawo Sini kan borok kanai Sini borok sama borok kama borok lima borok ringai borok dapa borok Kalau kau borok jengle Kalau kau borok jengle Jengle bukung parah Asik larong, sana namle. Cepat. Cepat. Cepat, cepat. Siap wibai borok samani ini ya sini kan borok kamali siap wibai borok samani ini ya sini kan borok kamali ani bagi kiri naik jengla sini kau borok sawi Oh sini kan borok Sini borok, ima borok, oma borok, kama borok, dignai borok, apa borok, sawo
Warung Latuk TV channel lo subscribe kadi like kadi bell icon. बहुत बढ़िया।